Então, né, vim aqui, vamos dar uma testada. Na última testada aqui, né? Dá umas travadinhas, hein? Dá umas lagadas feias. Tem que ir pra um lugar aqui. Mas eu não faço ideia onde é esse. Pra lá, né, mas... Cadê? Mas como que eu vou pra lá desse trem? What's the word, Slayer? Back to business. Ah, tá. Como que vai pra esse lugar? Ah, tá. É nada. Diminuir aqui. Travadinho. Computer não. Muito bom. unscathed. Opa. Ah, mas onde que é esse trem? Time your dodge for the moment when you're about to get hit, and then just dodge through the attack. Nem coral, né? Internet. Sem coral. Ai, ai. Changed course to Ramsgate. I'm sure you're eager to meet Kat Sorrel. Nice work, Skinny. See you later. I've readied the ship. Steady on, Skipper. You did it. Nice work. What's up, Slayer? Então, né? Seguindo aqui. Moira. Mas pra onde que é? Tutorialzão. See ya. Listen, I need a few things. Think you could help me out? Catch you next time. You managed it just in time. Behemoth spotted. Get ready for a fight. With proper timing, you can dodge right through a behemoth's attack and escape unscathed. Vai. Isso. Aquela amizade aqui. Opa. São 4:02 da manhã. Fechou já. Caiu. O servidor. Caímos. Já era. Horas e 17, fechou. É isso. É isso. A gravação aqui. E é isso. Falou.